بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, паччахь харжар дуьйцур ду вай, иза муха хоржуш ву, паччахьалла цунна дегӀан муха долуш ду. ТӀаккха цунна юкъа, цу юкъа Ӏелимаш наха хьахийна долу цхьацца бехказлонаш а хьахор ду вай. ТӀаккха имам аль-Мавардис шен жайни чу хьахадо и паччахьалла дегӀан долуш долу некъашах ши некъ хьахабо цо дуьххьара. Шин некъа царна дегӀан дала йиш йолуш ду олий, дуьххьара иза хьахадо цо. Цул тӀаьхьа хӀора а ша кегор ду цо. И цо хьахийна болу ши некъ, дуьххьара цо хьахийна болу ши некъ, иза уггар хьалха, иза шурас харжар ду, то есть хьекъал долуш болчу наха, авторитет йолуш болчу наха, ахӀлул хьилли вал Ӏакъд олу цара, вай хьалха хьахдира иза. ТӀаккха оцу наха и паччахь харжар ду, оцу наха хаьржина волу сагана и паччахьалла дегӀан долу олу цара. ШолгӀа ерг, иза хьалха хилла волу паччахь ву весет дина, масалан, цо цунна дӀало-кх и паччахьалла, масалан. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа паччахь хьо ву олу цо, масалан. Масалан, Абу Бакарс Ӏумарин дегӀан ма даккхари, масалан, то есть цо цунна весет ма дарри. ТӀаккха я вай, важа, ну, вай массо а хьехор ду вай хӀора ша. Амма и ша Ӏелимаш нахана юкъахь баьлла боккха къовсам бу, хӀинца и паччахь хоржуш болу нах бац, уьш маса хила веза аьлла. Уьш маса хилча тоьаш ву аьлла. ТӀаккха и цхьаъ хилча тоьаш ву аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара шиъ хила веза аьлла, то есть цунна байӀат деш болу нах буй, масалан, шура ю, и вай юьйцург. ТӀаккха цхьаболчара кхоъ хила веза, цхьаболчара виъ хила, хӀоранна шен цхьацца далил ду хьатӀекхош, цхьаммо пхиъ хила веза аьлла. Ӏелимаш нахана юкъахь иштта боккха къовсам бу, цхьа билгалла, цхьа сацам хилла меттиг яц цигахь Ӏелимаш нахана юкъахь. Ибн Таймияс шен Минхаджус Сунна чохь Дала до цу хьокъехь къамел. ТӀаккха цо олу, хьагуш долу суртехь, то есть хӀоранна цхьацца далил ду, Дала ду, масалан, хӀо цунах, милар азо, Ӏелан цхьаммо байӀат дина хиллера, масалан, Ӏаббасо байӀат дина хиллера, тӀаккха цунна байӀат дина массара, тӀаккха Ӏумарин масамо дина хиллера, тӀаккха Абу Бакарина виамо дина хиллера. И хӀоранна и цхьацца далил ду, то есть оцу хӀора халифа харжарх юкъера хьадаьхьна далилаш ду уьш, масалан. То есть и цунах, цу тӀера хьабаьлла бу и къовсам. И Ибн Таймияс и мел дерг вовшахту олу цу хьокъехь, цигахь количество яц цигахь хила езаш ерг. То есть, масалан, цхьаммо дичи, кхаамо дичи, пхиамо дичи, всё, иза имам ву аьлла, иза чекхдолуш дац боху цо иза. Цигахь лууш дерг нах цунна муьтӀахь хилар ду боху цара. То есть ницкъ цуьнга дехьа балар ду боху цара. Цхьана саго бен цунна байӀат ца дахь, например, Ӏелин случайхь санна, хӀинца Ӏаббасо цунна байӀат дича, Ӏаббасо ша аьлла-кх, Ӏаббасо хьуна Делан элчан деваша хьуна байӀат диний хьуна нахана хезахь, массо а хьуна муьтӀахь хир ву хьуна аьлла цо. То есть и ду цигахь дерг, коьрта дерг. И цундела, и нах муьтӀахь хилар, и ницкъ цуьнга дехьа балар ду олу Ӏелимаш наха, коьрта дерг паччахь хилар, то есть и ларар дуй, и паччахьалла цуьнга дехьа далара, муха кхета дезаш ду вай, и нах цунна муьтӀахь хиларций, я цуьнгахь ницкъ хиларций. То есть шина хӀуманна царний чӀагӀлуш ду-кх цунна и паччахьалла. Например, нах реза бац, масалан, цхьаболу нах реза бац, но цуьнгахь ницкъ бу, масалан. Ницкъ царний нах реза бо-кх цо. Ницкъ царний нах вахтахь бо цо, шен муьтӀахь бо цо. ТӀаккха иза цунна паччахьалла дехьа долуш ду олу. Амма цхьа шеко яц, нах реза а болуша, массо а муьтӀахь болуша хилча хаза ду иза. И цундела Ӏелимаш наха, Ибн Таймияс а хьахдо и шен оцу и Минхаджу Сунна чохь, и доккха, йоккха, боккха къовсам бу иза Ӏелимаш юкъахь баьлла, амма гӀолехь дерг, герга дерг иза ду олу цо. И паччахьалла нах цунна реза хилар, и цуьнгахь ницкъ хилар. ТӀаккха и вайна, то есть вай хьалха дийцинарг хьахдо цо, и паччахьалла харжара мел деза хилар, иза мел чӀогӀа, то есть йоккха Ӏалашо йолуш хӀума хилар, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуккха а дийцина хилар, и, масалан, сафар, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, новкъа вала магадина ца хилла, шайна юкъахь цхьаъ хаьржина бен. И цундела и паччахь харжа везаш бу иза. Харжа везаш ву иза, и тӀаккха цунна нах муьтӀахь хила безаш бу. И тӀаккха тахана, например, шура ю, и шура 10 сагах ю, масалан. И 10 саго байӀат дича, масалан, оцу 10 саго байӀат дича, цунна оцу 10 саган куьг кӀелахь болуш болу нах реза бу боху ма дай иза. И цунаха, цуьнга ницкъ дехьа болу. И даже цунна шура юкъахьа, масалана, шура юкъахь ши саг бен вацахь, цунна кхо саг бен вацахьа, но оцу шина-кхаа сагигахь дукха доккха хӀума ду-кх, масалан, цхьаъ министр обороны хуьлу вай, масалан, боху ас. Хьалха хилла паччахье, масалан. ТӀаккха важа цхьа шена тӀехь дукха йоккха тоба лаьтташ саг хуьлу, масалан. ТӀаккха и наха, хӀинца оцу шиммо цунна байӀат дича, цунна паччахьал муьтӀахь хуьгу хилча, цунна байӀат хила кхочуш хила ду цунна. Даже цхьаммо бен цунна ца дина, хӀинца Ӏаббаси случайхь санна, и цундела оцу хӀумане хьовса дезаш ду вай. И хала дан дезаш дац иза, иза атта деш ду иза, атта деш ду, цхьа ужесточать деш, и цхьа усложнять деш, иштта дезаш дац и паччахьал харжара, иза атта дича атта хуьлуш ду иза. И цунаха, тӀаккха хӀинца и паччахьа, масалан, байӀат динчул тӀаьхьа, байӀат динчул тӀаьхьа, е, масалан, и саг кара веана-кх царна. И саг, хӀинца и паччахь гӀотта вай, хӀинца ахӀлул хьалли вал Ӏакъд, то есть и хьекъал долуш болу нах вовшах кхетта, и паччахьа мила хила веза, хӀинца билгал бина цара уьш, масалан, кхоъ саг ву-кх церан паччахьа хила йиш йолуш, масалан, шен Ӏилманца а кхидерг, кхидерг вай хьалха ма хьахдарий, то есть оцу условиш царний вохуш ву-кх, масалан, ши-кхо саг ву, виъ саг ву. ТӀаккха и цара шайн юкъахь иджтихӀад дой, царна юкъера мелла а хьакъ долуш верг хоржу цара. ТӀаккха и хержича цунна и байӀат дузуш дуй аьлла, иза цунна дузуш дац, цо къобал ца дахь. Цо иза къобал дан дезаш ду, иза цунна къобал дан юхатоха бакъо ю цунна. Тахана, масалан, суна паччахьалла, тахана хӀинца вай шура юкъахь болуш болчу наха, масалан, яра хьайнех хила веза элира тахана, масалан. Яра Ӏали хила веза эли, я Ахьмад хила веза аьлла, аьлча цо иза юхатоха йиш йолуш ву иза. Ӏелимаш наха иза дика ду я дац аьлла, цу тӀехь хьахдина, хӀунда аьлча иза ша хьакъ долуша, на самом деле иза хьакъ долуш валехьа, я иза воцург хьакъ долуш вацахьа, цунна юхатоха бакъо яц боху иза. Амма цунна, масалан, цигахь харжа саг валехьа, тӀаккха цунна ша ларор вац аьлла хетахьа, я цунна и аманат ца дезахьа, цунна бакъо ю иза цу хӀуманаха, то есть иза цунна хӀуманаха букъ тоха, то есть иза хьа ца эца. Иза хьа эцчи бен цунна иза паччахь хуьлуш вац. То есть, масалан, окху кхааммо хаьржа хьо, всё, хьо паччахь ву аьлла, дӀадоьрзуш дац иза. ДӀадоьрзуш дац иза, иза реза хила везаш ву, цу хӀуманна цо къобал дан дезаш ду иза. То есть никахь дечу хенахь цо къобал муха до иза, масалан, шега дӀакховдийча. Иштта къобал дан дезаш ду цо иза, тӀаккха бен цунна иза дехьа долуш дац иза. ТӀаккха, масалан, ши саг, масалан, цхьатерра ши саг харжор нисделлехьа, то есть ши саг, ши претендент эр ду-кх вай, цхьатерра ши, и массо а сифаташ царна цхьатерра шиъ валехьа, и цу шиннех воккхагӀа верг хоржур ву аьлла Ӏелимаш наха. Хан воккхагӀа верг хоржур ву аьлла. Ткъа, масалан, цхьа верг, хӀинца вай хьалха а дийцара иза, вукху сиясату шарӀий чохь а хьахдира иза, кху чохь а кху хьахдо иза, цхьаъ, масалан, Ӏилма дукхагӀа долуша, цхьаъ майрогӀа волуш валехьа, иза шен замане хьаьжжина, шен хьоле хьаьжжина хоржур ву аьлла цара. ХӀунда аьлча, масалан, мостагӀа тӀелетта, майриг чӀогӀа оьшуш хьал хилахьа, тӀаккха иза хоржур ву аьлла, я, масалан, бидӀат охӀланах нах баьржина, уьш юхатоха безаш, то есть внутренний вай проблема хилахьа, Ӏилманца йолуш проблема хилахьа, Ӏилма дукхагӀа верг хьалха воккхур ву аьлла, иштта Ӏелимаш наха хьахдо, то есть и ши саг, то есть тайп-тайпана сифаташ долуша, ши саг нисвелча, маслахьате хьаьжжина, хӀинца да данный момент вай тахана йолуш йолу вай хьаштанца чӀогӀа оьшуш верг хьалха воккхур ву аьлла цара. То есть тахана, масалан, и вайна чӀогӀа вай острый йолуш йолу проблемаш ю, иза цаьрга хьажа а хьаьжна, масалан, тахана Ӏилма дерг хьалха веккхича гӀоли ду вайна, чӀогӀа Ӏилма дерг. Я, масалан, къонах волуш майра верг, я, масалан, нахана юкъахьа лела хууш, я, масалан, нахаца связь держать де хууш кхидерг, то есть и царна тӀехъаьлларг эр дуй вай, и тӀехъаьлларг хьалха веккхича гӀоли дуй, замане, меттиге хьаьжжина ма дай иза тахана. Цундела иза хьажа везаш хьал ду. Амма, масалан, Ӏелимаш наха хьахдо кхин, масалан, и шиъ ву вай висан, масалан, харж тайпа шиъ ву-кх вай, масалан. И шиъ къовсавелли-кх, я, масалан, цу шинна юкъахьа билгал ца долу-кх вайн, масалан, мила хоржур ву аьлла. То есть я аши, масалан, цушмо гӀовшаха, масалан, ца кхийти-кх аши. Мила хоржур ву, масалан, я цхьаммо дӀа ца йили вукхунна, масалан, паччахьна дӀагӀотта аьлла. ТӀаккха цхьаболчара цу шинна юкъахь жребий кхуссур ю аьлла. ТӀаккха вукхара, хӀан-хӀа, юха тӀаккха и шиъ нисвелли, цхьатерра вовшах цу шиммо, масалан, дӀа ца елли-кх иза, дӀа ца елча, Ӏеламнаха юха шурас вовшах кхийти цу шинна юкъе цхьаъ билгалваьккхича гӀоли ду аьлла. ХӀунда аьлча, то есть и къовсам дӀабалийта, цакхетамаш ца хилийта, харцонаш ца хилийта а, цу шиммо, то есть оцу шура юха доьрзур ду иза боху. ТӀаккха и цунаха, то есть и шиъ цхьа билгал ца долуша, цу шинна хьал дисахь. Цул тӀаьхьа хӀун хьахадо цара? Шиъ, масалан, шиъ ваъ волуша, масалан, шиъ ву, амма цхьаъ гӀолехь ву, вукхулла. И гӀолехь верг цхьа бахьана долуша вац-кх тахана, масалан, хоржучу хенахь. Цхьа бахьана долуша воцуш ву иза, и, масалан, кхечу гӀалахь ву иза, кхечу республикехь ву иза, масалан, хьавар ца нисделира цунна, масалан. Но иза гӀолехь ву тахана кхузахь волчул а, то есть ши претендент ву вай, цхьаъ кхузахь ву, важа воцуш ву цхьа бахьанца. ТӀаккха, масалан, иза воцучуьра окхунна иза харжам бина, иза тахана окхунна байӀат доккху, масалан, цхьа бахьана а хилла. Окхунна байӀат дохьа, и байӀат дузуш ду боху Ӏеламнаха. Цул а, то есть дукха достойно валехь, даже хӀинца, масалан, шиъ претендент волуш хьал де хилча, яра, масалан, харжар нисделлехьа, важа цул а гӀолехь валехьа а, яра хаьржина лоруш ву боху, кхунна паччахьалла дехьадаьлла лоруш ду боху цара. То есть юха харжа везаш хӀума дац вай. Я важа хьа ма веанехь, важа дӀахӀотто везаш хьал дац цигахь. ТӀаккха, амма Ӏузра а йоцуша, хӀинца Ӏузра а йоцуш цхьа гиний ван, цхьа сиха иза воцучуьра цхьа кайъяьлла, я цуьнга хабар дӀа а ца тухуша, масалан, иншаллахӀ, претендентиг хабар дӀа а ца тухуш, акхара цхьа, масалан, цхьа хӀилла а дина, и хоржахьа, оцу меттехь Ӏеламнаха юкъахьа къовсам бу. ТӀаккха, то есть иза вуьтуш ву я вац аьлла. Иза дуьтуш ду я дац аьлла, и дукхах болу Ӏеламнаха иза Ӏаддуьтур ду аьлла, то есть иза Ӏаддуьтур ву аьлла, нахана юкъахь фитан ца хилийта, то есть цунна паччахьалла сеццехьа, масалан, иза воцуш, важа воцуш, паччахьалла цунна сеццехьа, иза Ӏаддуьтур ду аьлла, хӀунда аьлча иза, масалан, юха харжа, я, масалан, царна юкъахь цхьа цакхетам балахь, я цигахь цхьа фитан хулахьа, нахана зулам ду иза. Цу шинна шайшинна, шайх хьакхалаш иза хилча-м, иза цигахь хӀуъа лелор дара. Амма тахана умматах доьзна хӀума хилча, цигахь цхьа фитан хилар, цхьа кхерам хилча, Ӏеламнаха Ӏаддитара гӀолехь ду аьлла иштта долу хьал. Цул тӀаьхьа хьахадо Ӏеламнаха, и, хӀинца, масалан, цхьана хенахь шина пачхьалкхехьа, ши паччахь хоржа-кх, масалан. ХӀинца оккхехь байӀат дина, масалан, Мединатехь байӀат дина, ахӀлул хьилли вал Ӏакъдас, шурас харжа а хаьржина паччахь. Ирас аьлла Шамехь болчарна, иза хьалха хила ма дай и хӀуманаш. Шамехь болчара, тхо бу кхузахь бусалба нах, тхо ду центр аьлла, цара шай, масалан, халифа хоржа-кх цара, шай паччахь хоржа-кх цара, масалан. То есть ши паччахьа цхьана хенахь дӀагӀуьттина хаьржина-кх, масалан, ши паччахь. Хаьржича, и шинне хӀун деш ду вай? Муьлха ву цу шо, на самом деле, паччахь аьлла Ӏеламнаха къамел дина. ТӀаккха цу хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, то есть муха хьажа деза вай? ТӀаккха цхьаболчара аьлла, чӀогӀа хьакъ дерг, масалан, чӀогӀа хьакъ дерг дӀагӀотто веза аьлла. То есть, масалан, шиъ хаьржина, цу шиннел чӀогӀа достойно верг дӀагӀотто веза, важа дӀаваккха веза аьлла. Аьлла цхьаболчара хене хьовса деза аьлла. Хене хьовса деза. То есть, хьалхо байӀат хьанна дина, хьалхо байӀат хьанна дина. И хьалхо байӀат диннарг паччахь лоруш ву, и шаллох верг уже паччахь лоруш ву. Ши паччахьа дин чохь хуьлуш а вац вообще. Ши паччахьа, то есть бусулбанеха, бусулбане эр ду-кх вай, ши паччахьа хуьлуш а вац. И цундела, масалан, цу шиннеха хьалхох байӀат хьанна дина хьожа, и тӀаккха иза билгал долахьа, иза хиънарг дӀагӀотто. ТӀаккха цул а гӀолехь дерг Ӏеламнаха, цу шиммо вовшаха къамел дина, вист а хилла, вовшаха дӀадалар ду аьлла, Хьасан Ӏели кӀант Хьасано ма-дарри МуӀавиятана, иза дӀадалар гӀоле ду аьлла паччахьалла. То есть иза дӀадалар ду, нахана юкъахь фитан дӀадаккха, нахана юкъахь барт бан, нехан Ӏалашо хьалха а яьккхина, шен Ӏалашо тӀаьхьа а теттина, иза дӀадалар гӀолехь ду аьлла Ӏеламнаха. И цундела, но, амма дукхах болу Ӏеламнаха хьахош дерг, иза хан ю. Хан хьалхох байӀат диннарг, иза билгал даьллехьа, хьалхох байӀат динчунна байӀат сецар ду. Амма, масалан, билгал дацахь, иза тахана Рас аьлла вели паччахь, и Рас аьлла шина пачхьалкхехь вахьа хевшина наха, шиммо, то есть оккху Мединатехьа, Шамехьа, масалан, хаьржина ши паччахь. Билгал дац, я, масалан, билгал теш вац, масалан, иза теш валехь, я, масалан, вай доказательство елехь, вай хьалдоккхур ду вай иза. Амма вацахь, масалан, цхьатерра хан чохь, масалан, хаьржина-кх цара, акхара а хаьржина шайн паччахь, вукхара а хаьржина. Иштта хьолехьа, иза юха а Шурайга юхадоьрзуш ду аьлла Ӏеламнаха, и цушнеха чӀогӀа хьакъ дерг хьалхох хур аьлла, цхьаболчара жребий кхосса мегар ду аьлла, вай хьаха ма-дарри, вовшах цушмо паччахьалла дӀаделча, и гуттаре а хаза хир ду иза, нахана юкъахьа фитан дӀадаккха. Амма цушне билгал иза дацахьа, цушне цхьанне а йоьжна яц боху. То есть билгал дацахь, масалан, вообще цхьанна агӀор хаа йиш йолуш дац, вай тахана хьалхоха байӀат хьан дина, цхьанне а доьжна дац боху иштта меттехь Ӏеламнаха. То есть цхьанне а доьжна дац. Иштта шиъ, то есть юха харжам бан безаш хьал ду-кх вай. Тахана, масалан, Шамерчара яра хаьржина, МуӀавият хаьржина, масалан, тӀаккха Мединерчара Хьасан хаьржина, масалан. ТӀаккха иштта меттехь цхьатерра шиъ хаьржина хилча, иза уже юха переизбрать ван веза боху цара. То есть оцу шинна пачхьалкхо, или оцу шинна шурас, масалан, яра шиъ хаьржина волу шураса, оцу шинна шурас цу шиннех цхьаъ хоржур ву-кх, масалан. Иза дехьа а, сехьарчара. ТӀаккха иза цу шиннех харжа йиш йолуш ву, и шиъ воцуш кхечунах а цхьаболчара мегар дац аьлла, хӀунда аьлча кхара шайн юкъахь гӀолехь верг выдвинуть вина, кхара шайн юкъахь выдвинуть вина гӀолехь верг, и цу шиннех харжа веза аьлла Ӏеламнаха, хӀунда аьлча и шиъ ца хоржуш, кхин верг харжахь цигахь фитан хила мега, окху пачхьалкхана а фитан хила мега, акхарна а фитан хила мега, цундела Ӏеламнаха цу шиннех цхьаъ хаьржича дика хир ду аьлла шурас. Мелла а цу шиннех дика верг, мелла а хьакъ чӀогӀа дерг, цу шиннех цхьанний, цу шинний тӀе, цхьанний тӀе сацам бина, хӀума дан деза аьлла Ӏеламнаха, оцу иштта хьал вай нислахь. И цундела и мел долу хьал Ӏеламнаха хьахдина вайна, вайн юкъахьа фитан ца хилийта, шайн ма-хуьллу иджтихӀад дина Ӏеламнаха. Бусулба нахана юкъахьа фитан ца хилийта, шайн ма-хуьллу иджтихӀад дина, вахьдихканчу ду яра иджтихӀадаш. Яра вай ма-хаарри, и Мавардис вай хьалха элира иза, именно ши паччахь ву, и оцу хӀуманашха хьакхалаш долу мел долу хӀума хьахде аьлла, иштта яздина жайн ду ма элира вай. Цундела гой шуна тахана хӀуъа дина бусулба нахана юкъахьа фитан ца хилийта, фитан ца хилийта, нахана юкъахь разногласие ца хилийта, тӀаккха и ша и аманат доккха долушшехьа, и аманат доккха долушшехьа Ӏеламнаха шайн ма-хуьллу вахьдиллина иза. Шайн ма-хуьллу вахьдиллина цунаха, массо а хенахь хилла ду цунах фитан. Вай я тахана, Делан Элчанна зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, Делан Элчан зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, и халифашна зама дӀаяьллачул тӀаьхьа дуьйна дахьа, оцу паччахьа тӀехь, оцу паччахьал тӀехьа, массо а хенахь цхьа дац, тӀемаш хилла-кх цу тӀехь дуй. ТӀемаш хилла и Делан Элчан заманна тӀера дуьйна дахьа, то есть Делан Элчан накъосташ уже присутствовать дина цу хьокъехьа, тӀаккха вай ма-хаарри, и доккха аманат ма дай, и паччахьалла, доккха аманат ду даже. Вай хьалха хьахдира иза Абу Заррига Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилларг, и паччахьалла тӀе ма лацалахь аьлла, шина сагана тӀе амир ма хӀотталахь аьлла, иза, فإنها يوم القيامة خزي وندامة аьлла-кх Делан Элчано. Иза къемат дийнахьа خزي, сийсазло ю хьуна, وندامة, дохковалар ду хьуна аьлла. Ӏеламнаха Ибн Хьаджарс даладо иза, масалан, и хьадисан шархь дечу хенахьа, оцу чохь ду-кх, Бухари чохь деана хьадис ду-кх, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, لا تسأل الإمارة аьлла. فإن أعطيتها عن مسألة, если ахь и паччахьалла, паччахьалла ма дехалахь аьлла Делан Элчано. И паччахьалла ахь деха а дехна, ахь деха а дехна, ахь хьалоцахьа, وكلت إليها аьлла Делан Элчано. Хьо Дала хьуна гӀо дийр дац хьуна. Дала хьайн паччахьаллан дӀалур ву хьо аьлла. Амма хьайна и ца дезашехь, وإن أعطيتها من غير مسألة أعنت عليها, аьлла цо. Амма хьайна и ца дезашехь, то есть дехна а доцуш, и паччахьалла хьуна Дала лохьа, хьуна Дала гӀо дийр ду хьуна и паччахьалла дӀадахьа аьлла Делан Элчано. То есть и амирство хуьлийла муьлхха а ответственность ю-кх иза. Вай тахана паччахьалла олу иза, и паччахьалла тӀера дуьйна дӀа иштта вахьадогӀуш, и муьлхха должность юкъа йогӀуш ю хьуна нахана тӀе хӀоттийна хьо валахь. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, къематдийнахьа сийсазло дохковалар ду хьуна иза аьлла. И Ӏелимнаха цунна шархь дечу хенахь Абу Зарри цо аьлла долу къамел, и сийсазло хӀунда хуьлуш ю иза? И сийсазло, хьо, масалан, хьайн бӀаьрг меттиг волуш цунна тӀеветлаша, хьуна цунах зулам а хилла, хьо вийна дӀаваккха мега, цу тӀехь сийсазло ю хьуна иза. Къематдийнахьа ахь иза хьакъ доцуш хьаэцахьа, дохковалар ду хьуна иза. То есть хьакъ доцуш хьаэцна ахь иза, тӀаккха цу юкъахь зулам до ахь, кхидерг до, кхидерг до, нах бой, цул тӀаьхьа къематдийнахь хӀун хир ду хьуна? Дохковер ву хьо, сийсазло хир ву хьо. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аманат дуй хаам бина иза. Мила-мила а цу тӀе тӀе ца веттавалийта, хьакъ доцучуьнга иза хьа ца эцийта, и шен хьакъ доцуш, шен хьакъ даций хууша, и шен ша иза хьаэца достойно воций хууша, бусалба саг иза хьаэца бакъо йолуш вац иза, аманат ду иза. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цо иштта хьакъ доцуш цо иза хьаэцахьа, цунна خزي وندامة хир ю аьлла къематдийнахьа, и сийсаза а хир ву, иза дохко а вер ву аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.